21 апреля в мечети микрорайона Бавурчи города Симферополя состоялось торжественное мероприятие, посвященное благословенной неделе рождения пророка Мухаммеда, салляллаху алейхи ва селлям. Организаторами мероприятия выступили Духовное управление мусульман Крыма и Управление по делам религий Турецкой Республики в Крыму. Küneş taqvimine köre, işte şimdi qullanğanımız zemaneviy taqvimge köre 20 aprelge doğru kelmekte. Onıñ içün biz er yıl belli bir künde, belli bir aftada olsun, insanlar buña alışsın, bu bir anane alına kelsin dep, 20 aprelge yaqın tarihlerde Peyğamber Efendimizniñ bu dünyağa teşrifini qayd etemiz. Onıñ aqqında malümat beremiz, sevgisini tazeleymiz, mevlütlar oquymız ve ilâhre. Musulman taqvimine köre ise Peyğamber Efendimiz on eki Rebiül-evvel ayında doğğandır ve bu hicri, yani musulman taqvimine köre farqlı künlerge kelmekte ve er yıl on kün deñişip tura. Onıñ içün em o taqvimge, em bu taqvimge köre areket etilmekte. Hayırda israf yoq, dep aytırlar. Onıñ içün bu hayırlı, güzel toplaşuvlar ne qadar çoq keçirilse, o qadar faydalı olur. В праздновании благословенной недели приняли участие более 300 жителей и гостей Бавурчи и Акмесджита. Традиционное торжество открыли с чтением священного Корана. После дуа всех мусульман поздравили заместитель муфтия мусульман Крыма Айдер Исмаилов и координатор управления по делам религии Турецкой Республики в Крыму Умер Фарукджан. В течение торжественного собрания читали стихотворения ilâhiler, демонстрировалось видео о пророке, салляллаху алейхи ва селлям. Специально украсить мероприятие прибыл детский творческий коллектив из Дома культуры микрорайона Бавурчи под руководством композитора, заслуженного деятеля искусств Крыма и заслуженного работника культуры Украины Февзи Алиева. К концу программы сотрудник Управления по делам религии Турецкой Республики в Крыму Ялчин Селимоглу вручил почетные грамоты и цветы прихожанам мечети, которые научились чтению священного Корана на арабском языке. В завершении всех гостей пригласили к праздничному столу, который был заполнен различными яствами. Айдер Аджимамбетов, Дилявер Мемеджанов, пресс-служба Духовного управления мусульман Крыма.